Beşir sallanmasın. Neren sıkıştı Beşir? Beşir. Beşir sallanmasın. Neren sıkıştı Beşir? Her yerin. Tamam Beşir. Yarım saate kadar seni çıkartacağız Allah nasip ederse. Abi gelme. Biraz konuşur musun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Yaya. Kembali lagi di channel aku, Hidayah Haryani. Nah, aku bakal lanjutin gimana ceritaku selama di Hatay. Langsung aja, Heidi. Nah, untuk di video ini khusus aku lagi liputan ya. Aduh, gak rapi banget itu jaketnya yang di dalam. Nah, untuk di beberapa TV dan channel, aku diminta untuk liputan mengenai hari ini dan kegiatan apa yang dilakukan. Seperti itu, Sobat Yaya. Nah, di sini aku spill. Di sini namanya ruang pemeriksaan. Itu di examination room kalau dalam bahasa kedokterannya, aku nggak tahu juga. Cuman di sini adalah ruang pemeriksaan di mana kakek ini itu datang karena tangannya sakit gitu, bekas kena runtuhan kemarin ketika gempa gitu Sobat Yaya. Dan ini para dokter-dokter kita yang datang dari Indonesia, mereka pakai atribut-atribut yang udah disiapkan dan ada lambang bendera Indonesianya kayak gitu. Nah, itu jadi untuk kegiatan selama pagi aku sebagai penerjemah mendampingi para dokter agar bisa nerjemahin apa yang dibilang oleh orang-orang Turki. Dan sekarang di sini kita saatnya udah jam 3 sore ya, menuju sore, dan itu banyak anak-anak yang datang ke kita buat main bersama gitu. Dan mereka lucu-lucu banget tahu. Dan di sini karena mereka tahu kita bisa bahasa Turki, jadi mereka dengan diam-diam dan cukup berani mendekati sambil tanya-tanya gitu. Dan memang di sini belum terlalu ramai sehingga kita masih bisa main dengan anak-anak kayak gitu. Nah, selanjutnya pas malam ini kita kedatangan seorang pasien dan di bagian aku untuk mendampingi dokter Rifki, yaitu dokter anak atau dokter Objin ya. Nah, kebetulan memang ada anak yang sakit batuk pilek, di sini diperiksa sama dokter Rifki kayak gitu. Dan cukup menantang karena anak kecil ya, itu nangis terus, jadi aku bingung, gak pernah dapet megang anak kecil kayak gitu. Apalagi di sini kita posisinya sebagai pendamping dokter gitu ya, atau asistennya dokter, langsung terjemahin apa yang dibilang dokter kayak gitu. Dan yang ini juga, ini masih anak umur 2 bulan karena memang mereka kan tinggalnya di tenda, di cadar-cadar, sehingga menyebabkan anak ini tadi batuk pilek gitu. Pilek. Soalnya kedinginan kan, kita winter di sini. Terjadi gempa itu kemarin tanggal 6 Februari, winter, dan selama tinggal di tenda anaknya tuh sakit pilek, rewel terus kata ibunya. Jadi pas dibawa langsung ditangani oleh dokter anak. Di sini 2 orang dokter, yaitu dokter Badai dan juga dokter Dimas. Di sini mereka langsung buat buka alat untuk menyedot lendir-lendir yang ada di hidungnya si bayi yang menyebabkan hidung tersumbat atau pileknya kayak gitu. Dan selama dilakukan itu memang nangis ya anaknya, tapi setelah itu alhamdulillah anaknya langsung lega, diem, dan langsung tenang, bisa tidur nyenyak kayak gitu. Dan ayahnya dan ibunya senang banget, langsung bilang terima kasih dia udah bisa tidur sekarang. Bisa dilihat Sobat Yaya, aduh lucu banget gak sih, aku sampai kayak wah, terharu. Nah, yang untuk ini bagian triase atau bagian pendaftaran gitu ya. Jadi kayak dicatat terus riwayatnya apa aja, kita data,
sebelum diperiksa ke dokter kayak gitu. Jadi kayak sekilas ditanya-tanya keluhannya apa kayak gitu. Nah itu di bagian triase namanya. Dan ini merupakan kertas kalau kita bilang rekam medis gitu ya. Kalau nggak salah, cuman aku nggak tahu namanya. Pokoknya di situ kita bakal ditulisin apa aja keluhannya yang kita rasakan kayak gitu. Dan ini beberapa dokter yang udah siap menjalankan mobile medis untuk keliling membantu para korban kayak gitu. Nah, sampai sini dulu untuk hari ini. Jangan lupa tunggu video selanjutnya ya. Aku bakal spill lagi yang lainnya. Oke, terima kasih sobat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.